l'aquarium où le regard descend et plonge, les voir toute l'eau, non plus en horizon, mais dans sa profondeur, son infini de songes, sa vie intérieure, à nu sous la cloison. Ah, plus la même, et tout autre qu'à la surface. D'ordinaire l'eau veille, horizontale, au loin. On la dirait vouée à ce seul subtil soin d'être impressionnable au vent léger qui passe, de ne vouloir qu'être un clavier pour les roseaux, et ne vouloir qu'être un hamac pour les oiseaux, grâce aux mailles que font les branches réfléchies, et ne vouloir qu'être un miroir silencieux où les étoiles sont tout à coup élargies, et surtout ne vouloir, dans son calme aux cieux, que s'orner de reflets de couleurs accueillies, phare délayé du visage des Ophélies. Vains jeux, ils sont la vie apparente de l'eau, une identité sainte, un vague maquillage. Mais dans l'aquarium s'assagit l'ovalage qui s'isole parmi des moires en halo. Le mystère étonnue qu'on ne soupçonnait guère. C'est l'âme enfin de l'eau qui se dévoile ici. Fourmillement fiévreuse le cristal transi. Zones où de gluants monstres se font la guerre. Végétation fine, herbe, perles, lueur. Écoute le poisson doucement remueur. Égraillé supportant quelques roses actinies, dont on ne sait si c'est un sexe ou un bijou. Mais ces bulles sont bues, venant ne sait d'où, dont se constelle et se brode un lot trop uni, comme s'il y tombait un chapelet d'argent. Ah, tout ce que le glauque aquarium en chasse. Ici l'eau n'est pas toute la vie en surface, à n'être qu'un écran de cils s'imageant. La voici recueillie dans sa maison de verre, n'aimant plus que ce qui, dans elle, verdoie, air, il lui fait au-dedans un univers meilleur. Ainsi mon âme, seule, et que rien n'influence. Elle est, comme en du verre, enclose en du silence, toute vouée à son spectacle intérieur, à sa sorte de vie intime et sous-marine, où des rêves ont lui dans l'eau toute argentine, et que lui fait alors la vie. Et qu'est-ce encore, ces reflets de surface, éphémères décors?